Hola a todos y bienvenidos a mi canal. En este vídeo vamos a intentar hacer la reparación de este altavoz Aptus que tiene un ruido de fondo muy fuerte. Vamos a encenderlo para que veáis a lo que me refiero. Conectamos el altavoz, lo encendemos y veis que tiene un ruido de fondo de unos 50 Hz. Este tipo de fallos suele ser por un fallo de la fuente de alimentación, algún diodo o el condensador de filtro se ha estropeado y produce un defecto de alimentación al amplificador de sonido y ese ruido se oye en el altavoz. En algún comentario alguien me ha preguntado sobre ruidos similares y en este vídeo vamos a ver cómo solucionarlo. Si el vídeo te interesa, no te vayas, que ya empezamos. Para abrir el altavoz tenemos que quitar todos estos tornillos que tiene alrededor. Esto es del disipador y este no, solo los que tiene alrededor. Voy a quitarlos. Aquí podéis ver todos los tornillos que he quitado. Ahora esta parte de aquí sale hacia arriba. Es toda la electrónica, incluida la fuente de alimentación. Aquí podéis ver el interior del altavoz. Toda esta parte es la parte de alimentación. Tenéis los 4 diodos de rectificación y los 2 condensadores de filtro. Esta fuente de alimentación es una fuente de alimentación simétrica. Tiene voltajes positivos y voltajes negativos. Vamos a ver si vemos algún elemento defectuoso. Aquí podéis ver el resto de los circuitos que tiene el altavoz. Esta es la parte de alimentación de 220 voltios y el interruptor de encendido y apagado, estos 2 cables rojos. Esta es la parte de entrada de audio. Tiene conectores de entrada de distinto tipo, RCA en esta parte y jack por esta parte de aquí. Y toda esta parte es la parte mezcladora, para controlar el volumen y el tono del sonido. Aquí aparentemente no se ve nada raro y seguramente que el fallo esté en esta placa de aquí, que es la placa de alimentación y de amplificación. Esta es la parte de los mandos del altavoz. No sé si lo vais a poder ver aquí, voy a iluminar con una linterna, veréis que los condensadores están hinchados. Ahí podéis ver la parte superior. Ahora los voy a desmontar para que veáis que los condensadores están en mal estado. No tienen capacidad suficiente como para filtrar bien el voltaje de la fuente de alimentación, porque como bien sabréis, después de la etapa de rectificación de los 4 diodos de rectificación que tenemos ahí, necesitamos unos condensadores de filtro. Pues estos condensadores de filtro, si están en mal estado, pues no van a ser capaces de entregar una señal de alimentación correcta a nuestro amplificador y el ruido de alimentación se va a transferir a lo largo del amplificador hasta la salida y es el ruido que estamos oyendo ahora mismo los altavoces. De todas maneras, vamos a revisar esos 4 diodos por si hay algún diodo en mal estado y así nos aseguramos que la reparación del altavoz es correcta. Ahora os voy a explicar cómo comprobar un diodo de rectificación. Si os fijáis aquí, el diodo tiene una rayita gris, este es el cátodo, es la parte negativa y esta otra parte es el ánodo. Aquí lo podéis ver con más detalle. De tal manera que ahora yo el polímetro lo voy a utilizar en el modo de comprobación de diodos. Pongo el negativo del polímetro en el cátodo y el positivo en el ánodo. Y ahí el multímetro nos está marcando 0,34 voltios, que es la tensión de conducción del diodo. Si pongo las pinzas al revés, el multímetro debe marcar circuito abierto. Vamos a ver ahora en la fuente de alimentación si los diodos están correctos y siguen este mismo patrón. En la fuente de alimentación voy a comprobar el primer diodo. Ahí veis como el voltaje va subiendo. Es normal, puesto que el diodo al estar puesto en un circuito, pues nos puede dar otras medidas. En este caso vemos un condensador que se está cargando. Si pongo las bananas al revés, este diodo directamente debería marcar 0,5 voltios o 0,3 como antes. Voy a ver el siguiente, 0,5 y en sentido inverso el voltaje va aumentando debido a los condensadores. Siguiente diodo. El voltaje sigue aumentando debido a los condensadores y en sentido inverso el voltaje varía. Esto no me cuadra mucho con un diodo correcto. Siguiente diodo. Ese diodo estaría bien, 0,5 voltios y en sentido inverso tiene el mismo efecto de carga de condensador. Hay 2 diodos que dudo
Lo que voy a hacer es desoldarlos para medirlos desconectados del circuito. Y así podríamos asegurar que los 4 diodos están correctos. A veces para desoldar también hay que utilizar estaño nuevo. Ya está retirado el estaño de las soldaduras, ahora voy a desconectar los diodos. Aquí podéis ver que los diodos ya están sueltos. Ahora ya puedo medirlos con el multímetro. Veis que tienen las patitas sueltas. Voy a hacer la comprobación de uno de los diodos para que lo veáis y el resto pues lo hago fuera del vídeo. Pongo parte negativa, parte positiva. El diodo está correcto, mide 0,57 y al revés este diodo no mide nada, con lo cual este diodo está bien. Voy a comprobar los otros y ahora os cuento. Bueno, ya he comprobado los 4 diodos y los 4 diodos están funcionando perfectamente. Ahora lo que voy a hacer es soldar todos los diodos y cambiar estos condensadores. Antes de cambiarlos os los voy a enseñar para que veáis el estado en el que están. Bueno, aquí podéis ver el estado de los condensadores. Veis que toda esta parte de aquí está reventada. Vamos a poner estos condensadores nuevos a ver si se soluciona la avería. Primero tengo que conseguir el repuesto. Bueno, ya he desoldado mis condensadores y vamos a medir su capacidad con esta pinza perimétrica que tiene para medir capacidad. Para medir el condensador lo primero lo cortocircuito, lo descargo bien y sin tocar las patillas del condensador mido su capacidad. Este condensador mide 36 nanofaradios, está totalmente muerto. Vamos a mirar el otro, cortocircuito las patillas, mido su capacidad, espero un poquito, 2,66 milifaradios, lo cual son 2600 microfaradios. Este condensador está en mejor estado que este, pero debería tener 3300 microfaradios, tal como marca el fabricante. Voy a coger un condensador que tengo aquí de repuesto, hago lo mismo, cortocircuito y mido. Este condensador tiene 3250 microfaradios, le podemos dar por válido. Y este otro $3.240 microfaradios. No son condensadores nuevos porque no tengo un repuesto nuevo a mano ahora mismo, pero vamos a ponerlos a ver si solucionamos el problema del ruido del altavoz. Tened mucho cuidado cuando soldéis los condensadores porque si os fijáis aquí en la placa nos marca el positivo y negativo del condensador. Cuando soldéis el condensador, esta patita está marcada aquí con un símbolo menos y la otra patita no tiene marcado nada. Pues esta patita que tiene el símbolo negativo tiene que ir a la patita negativa de la placa de circuito impreso. Es decir, el negativo tendría que venir aquí y el positivo del condensador al otro lado. Si lo ponéis al revés, seguramente el condensador explote. Bueno, aquí podéis ver los dos condensadores soldados. Ahora vamos a poner en marcha el altavoz a ver si hemos solucionado el problema. Esto lo dejo aquí a medias, sin cerrar del todo, y vamos a probar el altavoz. Enchufamos, encendemos el altavoz y como podéis ver el altavoz ya está en marcha y el ruido ha desaparecido. Los condensadores de filtrado de la fuente de alimentación son los que estaban provocando ese problema. Esta reparación la podéis llevar a cabo en cualquier amplificador de sonido o cualquier otro equipo electrónico que tenga fuente de alimentación con transformador, etapa rectificadora y condensador de filtrado. Voy a cerrar el altavoz para terminar la reparación. Ya podéis ver aquí el altavoz conectado, enciendo, veis que se enciende el pilotito de encendido y le conecto una entrada de audio al altavoz. Veis que tengo un vídeo ahí reproduciendo, vamos a ver si suena. Tiene una opción de medir milivoltios en corriente alterna. Ahí veis que es un vídeo mío y podemos subir y bajar el volumen. Tenemos también aquí medición de continuidad, medición de diodos y medición de resistencia. Tenemos para medir condensadores, que es una función muy importante cuando estáis reparando equipos electrónicos. Podemos medir temperatura. Apagamos. Aquí tenemos 3. Y como podéis ver, el equipo está completamente reparado. Bueno, espero que el vídeo os haya gustado. Si ha sido así, darle a me gusta. Dejad vuestros comentarios. Compartidlo con la gente a la que le pueda interesar. Y no os olvidéis suscribiros a mi canal y darle a la campanita para que YouTube os avise cuando subo nuevos vídeos.